CMPH thazaang petu nulepa unau vialte hna nan dam cio lai tiah zumhnak kan nei. CMPH in lunglawm te kan i don ṭhan hna. Tuan deuh zong ah thawngthanhnak fakthannak kan rak ngei cia i a theimi tampi nan um lai i a thei lomi caah tu kan biaruahnak hi Global CDM tiah Global CDM team tiah min aa bunmi kan pa le bochanmi kan pa le tampi ramkip ummi vialte nih tutan kan ram caah dothlennak caah a cawlcangmi hna a langpar in thazaang phaisa thazaang in ruahnak in an bawmhchannak ding caah group a dirmi kan pa le an si. Anmah he an cawlcanghnak kong Tuan deuh zongah voi hnih tiang biaruahnak kan nei cang tu a voi thumnak a si. A caan karlak ah tampi aa thlenmi ummi amah aa thlenmi kan le an cawlcanghnak kong he pehtlai in khan tu zongah biaruahnak kan nei ṭhan hna lai. E, a hramthok a dong tiang na ngaih ve ding ah khan a ṭhathnem ngai lai tiah zumhnak ka ngei. Cun biahalnak na tuah na duh hna si ahcun a tang comment ah khan rak ṭial law a caan zohchun in khan leh khawh le halpiak khawh kan i zuam te lai ti zong kha van chim kan duh hna. Keimah ka min cu Ni Par Hlawn Ceu a si. Atu bantukin ka pale he CMPH he hmunkhat te ṭhut in mipi he biaruah dingin caan nan kan pen na kan pek khawh caan nan cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha CMPH min in lunglawm bia chim hmasa ka duh. Kan biaruahnak chunglei kha van lut colh ko usih law hmasa bik kan nanmah cu tu he Global CDM team kan ti tikah mi hmaithar ve nan si. Hmasa bik ah an theitu hna an um lai, an thei lotu zong an um kho men caah nanmah pumpak in theiternak le kan ram cawlcanghnak kong he pehtlaih in nan bia saherh bia nan chim duhmi um si ahcun nanmah caan kan pek hmasa ta hna lai. Ka upa nih chim hmasat seh. Siahcun atu bantukin CM Phei nih atu bantuk biaruahnak ah tel ve dingin nan ka sawm ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha kan chim ka duh. Keimah ka min cu Si Duh Kam ti ka si. I atu ah hin Chin Baptist Mission Church, Washington DC Metropolitan Area kan ti lai cu ahcun senior pastor ṭuanmi ka si. Mi tam deuh nih nan ka theih khawhnak ding cu CBC USA i former general secretary kha ka si. Atu ah Global CDM program ah khan tunai deuh tein ka van i tel ve i cucaah atu bantukin CM Pace hna zongah khan ruahnak ah kai tel ve khawhnak a si. Tu bantukin tel khawhnak ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan ngaitu vialte nan cung zongah lunglawmhnak ka ngei timi kha chim ka duh. I kan ram kong tu cu atu nak bak i kan ram kong a chiat hi cu a um lo a bik in kanmah Chinmi caah zeitluk in dah si khuaruahhar vansang lungrethei mitthli tla in kan um timi cu kan zapi theih a si cang i Cucaah cun hi kong he pehtlai in zeitindah rian kan ṭuanṭi hna lai? Vawleicung ramkip, hmunkip a ummi Chinmi vialte lungkhat lungrual te zeitindah rian kan ṭuan hna lai timi tu cu hoi ah kan chim peng duhmi le kan chim lai dingmi zong si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu bantukin Siampheis nih biaruahnak caan nan kan serpiak caah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasabik ah chim ka duh. Ka min cu James Tin Kung si i Australia ka um. Port Chin Baptist Church ah pastor ka ṭuan. Cun CC, uh, CCCA Chin Christian Council in Australia ah hin uh, president ka si. Uh, GCDM ah hin uh, ram khat in minung pahnih cio siseh tiah rak ti a si caah kan GS le kei hi president dirhmun in CCCA aiawh in GCDM ah hin kaa tel ve ti te kha von chim tak ka duhmi si. Tampi kaa lawm. Silo biahalnak le kha van lan ko silo kan chim cia bantukin Global CDM cu nan dirnak a sau pa ve cang i tuni tiang a thar in nan cawlcanghnak te nan cawlcanghnak update thar na tuah awk a ṭhami a um a si ahcun mah cu theihternak kan tuah ta law. Khat la nih. Normal khan a si ko. I kan ṭuan cuahmah i. Global CDM kan tuahnak a ruang hi ram dangdang cio in Kawlram le kan bawmh hna tikah khan kan kuatnak hmun ah hmunkhat ah tampi kuat um hlah seh. Cun a hmun kip ah khan uting nau zo in bawm hna usih ti ruangah khan mah khakha ram kip in meeting kan tuah tawn i kan kuatnak hmun le a zat te kha sharing kan tuah i cucaah cun kan Lairam lawng hmanh si loin Kalaymyo hei ti bantuk Mandalay Rangoon tiang in kan bawmhnak tete kha pakhat le pakhat sharing kan i tuah tikah hin uting nau zo in i bawm hna usih ti ruangah khin GCDM kan rak dirhnak hi si rua ti kha keimah pumpak in ka hmuh ning cu si tampi ka lawm. Si keimah nih tlawmpal chim ka duhmi cu kei hi Global CDM ah hin atu nai deuh tein kai tel. CBC USA ah hin kuzale pahnih an um i cucu pathum in an van timi ah khan pathumnak ah khan kei kha ka van i telmi si. Keimah kai telnak taktak hi cu CBC USA nih a tuahmi Chin Advocacy Committee timi ah hin CBC USA nih ramdang i hika US a bik in US kan pale pawl ram hruaitu hna sinah thawngzamh le zeitindah kan ram caah khi pehtlaihnak kan tuah lai i rian kan ṭuan khawh lai timi lei kha kannih kan ṭuanmi si le cu ahcun meeting chairman ka si. Le kha caah khan tu i Global CDM tiin ka van a tel i an rianṭuannak cu hlan taktak kha cu si experience ka nei tuk lo i kha caah khan sihmanhsehlaw ka le zeitindah rian kan ṭuan cio CDM timi tu cu dih kha si ko i cucaah atu i ka van chim duhmi cu Global CDM tiin van tuah tikah atu bantuk ka van a tel ve hnu ah ziah CDF zong cu vai ah biatak tein luh a hauh cang ṭung timi kha a thinlung put a si ko in ka ruah. Le cucaah cun Global CDM ti le Global CDF timi khan pahnih van komh in rianṭuan timh a si caah atu kan dirhmun hi vai ah CDM van ti lawng si loin CDF nih rian a ṭuannak zong kha vawleicung Chinmi dihlak nih kan theihpi ve a hau, thazaang kan chuah cio a hau timi thinlung put in chuahmi si ko tiin ka ruah. Le lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan bia lang khan tlawmpal te van hal ṭhan kan duhmi hna cu na chim ka ka le hin Reverend Sidu Kam nih na chim bantukin atu hi cu mi tampi nih ruahmi cu ral pei tho cang cu zeiruang dah CDM hi tuah har ti ti kha tuah ti ti tikah CDM lei kha hmaithlak bik na cu zeidah har ti ti kha an chim lengmang e. Hi kong he pehtlai in nanmah Global CDM CDM na hin zeitindah nan ṭhancho ning ti nan phot nan zam ning ti ah khan tlawmpal na hrilhfial awk a ṭhami um si ahcun mipi theifiannak deuhnak ding caah khan tlawmpal van kan chim ta la ka duh ko. Keimah ka van hrolh ta lai. Atu ah hin Hakha ah hin CDM a tuahmi hi thongthum le zali le 55 an si rua ti ka ruah. I mah cucu an tang rih i zeisi hmanh ah mah hi kaltak awk an ṭha lo. Cheukhat nih Hakha hi CDM kan bawmh tikah Hakha kan bawmh ti bantuk khin an ruah sual tawn. A ngaingai te ti ahcun Hakha minung khi cu minung zali zanga hmanh an ting lai lo. Laitlang khuazakip in Hakha rian a ṭuanmi hna le Kawlram pumpuluk in Hakha rian a ṭuanmi hna khi kan bawmhmi hna si caah mah kha vialte kha Kawlram pumpuluk kan bawmh bantuk khi a cang ti kha pumpak in ka hmuhning kha von chim ka duh. I IDP an um bantukin CDM zong kha an um rih caah a hlei tein Hakha khualipi cu kan Laitlang khualipi a si caah zeizong vialte cozah nih rian an ṭuannak hrampi a si caah CDM zong hi kaltak awk an ṭha rih hrim lo ti kha hika hin chim ka duhmi si. Kha minung thong thum le zanga kha an rian ah kir hna selaw ralkap ning duh paoh in rian an fial hna, rian an ṭuan hnga i Cucaah cun kan kan miphun le kan ram caah hin ṭih a nung tukmi a si caah a har tukmi an um i CDM a tuahmi lak zong in a fawi deuh an um lai nain a harmi tampi an um caah IDP lakah hin CDM zong hi kaltak awk a ṭha hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Hi kong he pehtlai hin ka van peh ve lai mu. CDM cu cozah nawl ngai loin cozah rianṭuan loin cozah teinak ca dingah a cawlcangmi an si i CDM hi khuapi chung i an um i cucu anmah hmunhma te ah khati khan rianṭuan lo cozah rianṭuan lo an um ahcun khati bantukin bawmhnak kha an um hmun te ah pek ve lo ahcun te khi rianṭuan hau ding an si. Cucaah CDM an tuah tikah cozah a dotu an si i kha hna kha van bawmh i an um hmun te ti le rawl pek a hauhnak a si. An hmunhma in an chuah i khi ramri hna ah Thlantlang peng ramri maw khuate hna maw an va kal diam i khi hmunhma nei lo ah an can ahcun IDP an cang lai i cu tikah cun IDP level an va tla ve ko hnga ti kha keimah ka hmuh ning a si. Le cucaah cu atu dirhmun ahcun CDM khuapi chuahtak lo, Hakha hna chuahtak loin a ummi hna hi voi ah hiti te hin bawmh peng an hau ko. Cucun khualeng ah a zammi cu IDP an va si cang i internal display people ah an hong cang cang i cucaah ram chung i mah ram ciacia ah hmunhma nei lomi minung IDP ah khan a pha cangmi hna cu cucun bawmh cio ding si le atu ral kan tei khawhnak ding ahcun mikip nih rawl ṭam loin ti le rawl tlamtling tein kan hmuh khawhnak hnga ding ah khan i bawmh hi a herh bakmi cu a si. Si kai lawm. Siseh, a karlak ah mipi lei in biahalnak kha ka van tanh ta lai. Pu eh sorry. Ngun Hu timi nih an hal hna lai. Ka pa le kha van ka hal piak te hna law tu tu lio ti lio a ti le tu lio si lai. Tu lio kan dirhmun ah hin cun CDM le IDP ti bantuk hi cu hnu ah chiah deuh i Amarupi CNA le CDF ah hin a si khawh chung in thazaang chuah awk a si cang lo maw tiah khan van hal hna mu tiah a ka ti. Cucu zeitin dah nanmah nan ruah ning si? Ngun Hu nih an hal hna. Keimah kan dirhmun ka van chim tak lai. Kan Khrihfabu hi inn 50 faite kan si. I atu tiang ah kan ram le kan miphun i Khrihfabu deuh in kan tawlrelmi hi tingkhat le 60 hrawnghrang hi kan ram ah kan bawmh cangmi si. Cu chungah cun CDM kan bawmhmi hi thong 50 hrawnghrang a si. A dang hi mah cu cu si. I cucaah cun a pahnih bak in kan dirpi ko ti kha kanmah dirhmun cun chim ka duh i cucaah Khrihfabu lei in kan hruaimi hna hi CDM IDP hi a si i community ah khan Khrihfabu kha kan i ṭawm ṭhiamṭhiam. Tahṭhimnak ah CDM hi cu innkhat zakhat a si kho deuhmi nih 200 an thawh i atu hi kan miphun ramkhelnak rianṭuannak lei ahhin 500 in kan thawh chel, 300 in kan thawh chel, 200 in kan thawh chel si i cu vialte zong ahcun kan i tel ṭhiamṭhiam ko fawh ti hi chim ka duhmi si. Seh kei tlawmpal ka van chim ve lai. Atu bantuk rianṭuannak cu cu hlan hi GCDM tiin ti si ko nain CDF timi a van a chapnak nih hin a sullam fianter ko rua tiah ka ruah. Le cucu atu cu thil van hmuh tikah pahnih in ṭuan a hau ko timi kha a langhter in ka ruah i ka hmuh i Cucaah cun atu i CDF le CNA ti bantuk rianṭuannak cu si bawmh ding, thazaang pek ding a si ti bak kha cu vei ah a fianter ngai ko rua tiin ka ruah. Le a bawmh zong kan bawmh taktak hna. Kanmah cio zong mu khati CNA le CDF caah khati kan fanau le pawl nih heh ti i fundraising an tuahmi vialte ah kan i tel dih cio. Khrihfabu in kan i tel cio. Khrihfabu ah atu lio kan caan cu biatak tein thazaang chuah i voi ah kan ram i hi bantuk ralhrang pawl hi ṭhawl a hau cang. Hi tutan ah kan tei lo ahcun khi hmailei kum caan sau an peh ahcun a si kho lo tutan hi teinak kan hmuh ding caan a si tiin khi atu i biahalnak kha aho paoh nih thinlung pu in kan chim ciomi si ko. Voi ah a kenkip in kan ṭang cio timi kha chim ka duh. Si kan biahalnak lei van lan usila te Global CDM team kha IDP kong ah khan tampi nan cawlcang i nan min zong ah khan CDM lawng si ti lo IDP tiah zong khan nan chap ti kha kan hmu i hi kong bet le in tlawmpal rak kan hrilhfial ta u law zei zei ruangah dah nan ben chih nan ben chih cun zeitluk in dah nan hma nan kal nan la cang ti kha. Kupan chim sat seh. Eh, sama. Vaya Global CDM timi kha Global IDP timi kha van peh chih si. Atu kan ram dirhmun ahcun kha rammi hna pawl kha mi tampi Thlantlang in thong 12 nawn an chuak viar mu. Cucun a cheu India, Mizoram an lan. A cheu cu Thlantlang peng ramri khuate kip ah an um le kan khua hna hi IDP 700 an um. Le Thlantlang peng ah hin Thau kan khua Thau si kan khua lawng ah hin 700 hrawng an um i vai ah Thlantlang peng i khati IDP ummi hi Halkha minung zong kha khuate an van hlam viar tikah an khua an hlam viar tikah an tam taktak. An tam i atu lio dirhmun cun IDP timi kha khoika hlei ah khan ti le rawl va laknak um hlei lo, inn le lo an nei fawn ti lo. Le cu tikah cun kha vialte kha khuapi in khuate ai ṭhialmi kha zohkhenh ṭhiamṭhiam an hau. Le kha tikah cun atu kan chim cia bantuk khan khuapi ah ummi kha i ṭhial lo hmanh hna selaw CDM an si cucu zohkhenh bawmh ṭhiamṭhiam an hau i khati ning khan khi IDP a simi hmunhma nei lo i khuate a zammi pawl hna kha khati i zohkhenh a hauh caah khan CDM ti lawng nih khan cun rianṭuan ning kha a fuh kho ti lo. Le kha caah khan a pahnih in rianṭuan a hauh caah CDM le IDP ti khan min bunh in rianṭuan hram thawk a si. Van theihfian dingmi cu Mizoram ah hin thong tam tuk an zaam cang atu hi thong 20 renglo an si cang i Mizoram ah. Khakha cu refugee ramleng khati Lairam leng an chuah hnu ahcun refugee an si. IDP cu an va si ti lo i kha refugee a simi hna pawl tam tuk an kal i cucun kan ram hngak ngam loin khi Mizoram ah an zaam dih sual lai ti kha kan phang fawn. Le cucaah cun kan ram kha IDP ram chungah ṭha te hlum in hmunhma nei in kan um ahcun ramdang i cozah bawmhnak vei kha UNHCR te hna, World Food Program te hna ti bantuk zong kha an hong kai ve i cucun kan Lairam ah kan Chinram te ah khan khati bawmhnak tuah khawh ding kha vei ah a system ai ser khawh nakhnga ding kha khat lei in kan zoh chih ṭhiamṭhiam. Ramdang kan sawm hna, US rianṭuantu upa zong kha kan sawm hna, si vei kha UNHCR upa zong kha kan chimh cio hna le a kenkip in chimh cio, chimh lulh cio si le cuticun hi hong kan zoh sawh hlah u ti kha chim in rianṭuan a si caah khan atu zong global CD M global IDP kan van ti zong hmanh ah khan rianṭuan ning cu kan miphun ca a si ko caah khan ai tlai viar ko, ai tlai viar ko. Le cu cun keimah bang hna committee tam deuh ah ka um i kan rianṭuannak hawih in ka van hmuh ve ning le a sining kha ka van chimmi si. Le cucaah cun IDP kha kan ram ah atu ah kan ram chungah a um cuahmah mi an si le kha vialte kha tu zong kha hmunhma nei lo in an um tikah khan an lan thluahmah ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan kha hna pawl kan ram an tan khawhnak dingah shelter kha vei kha thlam kha sakpiak an hau. Khati thlam sakpiak lo ahcun Mizoram an kal dih lai. Lairam hi minung a lawng lai. Cucaah cun umnak hmun nei loin um phung a si lo caah khan IDP kha khi hmunhma ah inn zong sakpiak in khati bantuk rianṭuan ning kha kan duh cang tinak ka si. Ka van bet ve lai mu. Chin IDP Management Committee an ti ram chungah minung 18 committee an dir i mah hna nih thawng an kan thanh ning bang a si ahcun IDP dirhmun a phan cangmi hi kan Laimi chungin minung thong 40 fai an si cang. I mah cucu a hlei tein kan ram chungah khemh sakpiak an hau. Khemh kan sak lo a si ahcun Mizoram ah a len ding atu nak zong in an tam chin lengmang. Cun IDP hi zohkhenh an herh tuknak cu kanmah nih CDM hmanh hi kan i harh ngai tu hi. IDP an hong tam tuk tikah hin zohkhenh an herh chinchin i voidang ah zakhat kan thawh ahcun atu hi cu 300 hrawnghrang tal kan thawh khi a herh cang. I kan u le kan pa le pawl nih IDP camp hi kan ram chungah kan sak lo a si ahcun kan miphun nih kan bawm kho cawk hna lai lo i cu tikah cun NGO hei ti maw asiloah World Food Program maw UN program pawl kha kha camp kan tuah lo ahcun bawmhnak a lut kho lai lo ti si. Anmah i phung an ngeihmi ah khin khua an chuahtak zongah midang khua i an va um ahcun IDP bawmh awkah an ruat hna lo ti si. Cun ramdang i an va lenh zongah khan IDP ah ruah kha an ruat hna lo ti a si. Cucaah cun camp bak sak i inn le lo zong kha a kaltak mi hna kha mah kha camp bak ah khan an va um hau. Culo ah khan cun UN nih a kan bawm lai lo, NGO nih khan IDP dirhmun ti an tathmatmi phung le lam kha um caah mah kha camp bak i an va um kha a haumi kha si. Cucaah cun atu hi Global CDM le IDP nih an kan ruahpimi cu kha camp kha a hleite in Thantlang peng ah pathum kan sak lai ti a si i ting thong li in kanmah Laimi bak nih hin a hram kan domh lai i a hnuah mah cu dirhmun kan phak tikah UN pawl le NGO pawl nih hin an kan bawmh te lai ti kha kan u le kan pa pawl nih an kan ruahpimi cu si caah kanmah bak nih khemh kha ting thong li in atu hi kan sak lai ti kha ramkip kan i phaw i mah cucu program te cu kan ngeihpimi hna si tampi ka lawm. Sirama camp pathum ah khan ti Thantlang peng ah khan si khua sak ti kha cu va chim hau lo si. E kan theihmi cu Hakha zong ah khan camp sak an i tim ti kha kan theihmi si. E mipi a theimi cheukhat nih an timi cu Hakha le Thantlang cu ai dannak um tung lo ralkap ralhrang umnak cio si i mipi zong ah ke an thla tla tuk tung lo ti kha an chimmi si. Hi zawn te ah hin CDM Global CDM kan pa le nih zeitin nan ruah ning a si nan hmuh ning si? Zei si hmanh ah mah kong kha tuanpi in rak tuaktanmi ah aa tel chih ko. Cucaah cun camp kan sak tikah zeitindah a him khawh lai timi zong kha a hon zulh colh ko lai i kan i zuam ko lai ti kha si ko. I mah cucu mah camp hnahnawhnak pek lo ding kha kan u le kan pa le pawl nih hin vai hi program a luh le cangka an rak ruah chihmi kha si ko ti te kha chim ka duh i zeitindah thil a va si lai ti hi cu keimah nih ka chim kho lo nain camp program a um le cangka in kha bantuk ralkap lei himnak kha ruah colh a si ko ti kha von chim ka duhmi si. Si, koi ahcun Halkha si zongah Thantlang si zongah si kan dirhmun tu cu kan van hmuh ngai ko cang i ti Thantlang tu cu ahohmanh um ti lo cu van si. Halkha cu hngah khawh chung hngah kha van zuam a hau i cucu chungah cun vai ah si a him khawhnak hnga ding tu kha ralkap tu hi him khawhnak hnga ding tu kha a lam kip in ruah cu hau ve ko i a zeiti si hmanh ah thil a um ning cu IDP in an van um ahcun khiti an hmunhma in hngah khawh lo ahcun kha a himnak hmun ah IDP level in hmun an neih ve cu kan hau mi kha si le kha ca khan baya atu bantukin thil van zoh tikah khan khi baya a himnak hmun cu an zoh ko lai. IDP Management Committee cu ser a si cang ko i ṭha te khan a dirhmun an zoh ko lai. Cucun khati i IDP Management Committee hna cu Hakha i a ummi khuanu khuapa kan ti ko hna lai mu, biaknak lei upa cu an va tam deuh men hnga le vai ah kha bantukin min va chim len le va vai va thanh awk cu si lem lo i Sihmanhsehlaw Hakha khua caah khuaruatmi upa kha mu an i tel ko hna le cucaah cun a ṭha bik in an ruah khawh ko lai timi kha chim ka duh. Seka hin comment ah biahalnak pakhat te ka van rel ta lai i Bawi Zalian timi nih an hal hna i cu hi a halmi ka van rel hlan tiah mipi lei nih khin kan hei ruah ngaimi cu tutan kan dothlennak ah hin hriamnam a tlaimi cu an va tlai i si ko asinain biaknak lei in kan pa le pawl he kan i bochan ngai hna. E nan nan cawl taktak ve global CDM zong hi kan zoh si ahcun biaknak lei kan pa le kan pastor na bochanmi lawng te nih na kan hruai. Ramchung lei zong hin an cawlcang i hika hin a halmi cu Laitlang lei i a ummi kan pa le le mirum pawl siseh kan pa le pastor zong nih siseh CDF CDF CNA caah thazaang an pe tuk rua lo tiah kan ruah. Phaisa thazaang an bawmmi hna hi theih ding a um rih lo bantukin a lang a ti a biahalnak cu. Na zeitin dah nan ruah ning si ti kha a van hal duh mi a si ko lai tiah ka ruah. Hi zawn te ah hin. A lang hin kan theih dih lomi a um. Rian hi langhngan i ṭuanmi a um, lang lo i ṭuanmi a um. Langhngan i ṭuan i sau ṭuan khawh lo hei ti bantuk, lang lo i ṭuan i saupi ṭuan khawh hei ti bantuk te hna zong khi a um i cucaah cun zapi theih loin an ṭuanmi a um ko lai. Vai online a si caah kan ṭuan ning hi aa dang cio i kan i tel cio ko ti kha keimah nih cun chim ka duhmi si. Cu tlawmpal van chap ve ning law, rianṭuannak kong atu lio kan dirhmun bakin cun ramchung ramleng kan dihlak ṭuanṭi caan a si ti kha hopaoh nih kan ruah ding a si tiin ka ruah. Le cucu a ṭuan zong kan ṭuanṭi ko hna. Cucun hi ki ramdang a ummi nih van theih awk a haumi cu ramchung a ummi cu an caah ṭih a nung peng. Le kha caah khan khi confidential mirang holh ṭheo ka van hman i an caah khi a thli thup deuh in thil khi ruahpiak an hau i an min hmanh chim awk ṭha lo i aho sinah phaisa um ti hmanh khi chim ngam a va si lo cu mu. Cucaah cun annih cu him lo taktak an si i cucaah rianṭuannak kong ah hin ahopaoh nih ram le miphun cu dawt cio si. Pastor zong nih kan dawt, si khawh chung kan ṭang cio. Lairam lei i ummi zong cu hlan i Lairam hi ti dirhmun a phanhtertu cu pastor hna an si ko cu. Zeicahtiah khi vei ah kan Laimi cu tla awk si lo ti kan nunphung ca le holh ti tiang in heh ti an chim tawnmi miphun dawtnak si cu meithal va tlaih tiang khi a va ṭhat lo ruangah khan takhan a um tawn ning a si. Cucaah cu atu dirhmun ah cun rianṭuan duh zong hmanh ah khi ramchung minung caah cun khi thazaang nei lo ngai an cang i bawmh haumi an cang timi zawnruah chin hau an cang, thlacam piak haumi ah an i tel hna ti zong kha ruah chih a hau. Le kha caah khan atu lio cu bank system zong um lo, zeihmanh um lo i khi mirum ca hmanh ah hin zeitin hme khua an sak lai timi khi ruahpiak hau an um ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan rianṭuannak ah zeitindah khi thazaang kan chuah ṭi khawh lai i kan dihlak in thazaang chuah ṭi a hau timi thinlung put in khi vei ah si. Teinak kan hmu ko lai timi kha focus tuah deuh in biatak tein si khawh chung in khi biaknak rianṭuantu he vawlei lei he mirum he si zapi santlai lo cio tete zong kan va si zongah thazaang hlum ṭi in CNA le CDF caah le cucun hi ramchung i khati harnak tuarmi caah thazaang kan chuahṭi bak a hau timi kha chim ka duh. Hello. Biahalnak van peh rih ko sila a tuan do e nan chimmi IDP camp saknak ca ting 40 te mah le budget nan suimi ka van pal ma ka mong kha. Oh, ting thong li, sorry. Ting thong li nan suimi he zeitin dah nan phot nan phot zam ning a si cun ramkip cawlcanghnak kha tlawmpal chim awk a ṭhami rak kan hrawmh ta la. Keimah ka theih tawk ka chim si ahcun CBC USA cu tingkhat le cheu, CCCA hi thong 50, Norway thong 20, Denmark thong 20, Canada thong 20, New Zealand thong 15 ti bantuk khan kan ti. Hiti kan ruah tikah hin ting thong li cu a tling ko lai ti kha kan ruah dan si. Nan rianṭuan Nan rianṭuannak atu bantuk nan phawt nan zamh nan phawtnak ah hin a harnak zeidah um ahcun atu cu kan chim cia bantuk a hlan deuh cu CDM pakhat lawng te kha rak hmaithla si atu cu IDPS zong cu ai chap cun nan chim bantukin CNF lei zong cu van philh awk a ṭha lo CDF lei zong cu van tanh chih a hau ve fawn pahnih pathum in aa fonh tikah hin zeitluk dah nan rian ṭuannak kha a harnak le zeitindah nan hma nan kalpinak he hoih in te chim awk a ṭhami rak kan hrawmh ta law. Ko pa nih chim hmasat si lo. Si. Hi kong ah cun nan van chim bantuk hin kan van chim lengmang bantuk hin kan miphun caah rianṭuan hi a lam kip in rianṭuan a hauh tikah khi re cu thei ngai. Re cu thei ngai ko, pumpak hrimhrim phaisa khawhmi zong cu a thla bak i rianṭuanmi paoh nih pek ciomi cu a um cu mu. Cucun a Khrihfabu in khuaiṭan van tuah i Kawl holh ṭheo kan hlan ko i Khrihfabu in van i thawh ding van i chimh i Khrihfabu in kan thawhmi um, Khrihfabu chung lila zong ahcun cucu thawh hau rih ti bantuk kan van ti rih. Cu cu program ah CDF program ah Cu bantuk cu tel hauh rih ṭung timi kha a kenkip in a chuak i khi rianṭuannak ding cu a lamkip khan tel khawh kha kan i zuam. Le khakha a har maw har lo tiah cun vai awl te cun hohmanh nih phaisa nei kan si lo caah rianṭuan cop bak kha i forh in thawh kan si. A har ko. A har zong hmanh ah khan atu bantuk kan ram hi dirhmun ah phanh ko ahcun teinak kan hmuh tiang kan ṭuanṭi lo ahcun vai ah hi pin lei a kum 60 kal ṭhan dingmi ralkap uknak kum 60 kal ṭhan dingmi kha cu a si khawh lo caah hohmanh nih kan celh cio lo. Hi dirhmun kan phanh cu kan celh lo i cucaah cun a si khawh chung in ṭangṭi ko sih, ṭuan ko sih ti kha a si caah atu bantuk CDM kong zongah shelter saknak ding kong IDP kong zongah khan a si khawh chung kan i zuam la timi kha Bawipa zumhnak in Pathian zumhnak in Pathian bochannak in khi ṭan kan i timhmi khi si ko. Kan tintuk khuasaknak zongah bi le pemi hna kan si cio. Cun chungkhat sahlawh rualchan tete mi harsa tete zong kha a bawmmi kan hung si cio. Cu bantuk lakah CDM kan ti, CDF kan ti, CNA kan ti. Mah hmanh ahcun khua in a um rih, peng in a um rih. Mah vialte hi a hlei tein pastor te hi pulpit cung in biachim bik kan si caah zapi lungthawh thathawhnak hi forhfial zarh fatin te forhfialnak bia kan chim zong a herhmi si. Kannih kan Khrihfabu cu zarhpani fatinte kan i pumh fatinte hi Kawlram ca thlacamnak kha item pakhat in kan chiah zungzal i cucu current kan ton tete kha minute pathum in panga karlak hrawnghrang te kha ka von ruah hna i kan dihlak bak in kan dir i thla kan cam i mah te zong cu zarh fatinte kan tuah tikah khan kan thawh awk a simi kan pek awk a simi kha remind nak ah a cang. Cun kan Khrihfabu zarhpini kan i pumh tikah kha mah kha te kha rak thawh cio si lo ti bantuk kha Khrihfabu Viber group hna kan hun thlah thazaang kan pek hna i upa pawl committee kan kan sermi zong nih khan inn ah va kholh um lem lo. Biakinn tiah kan rak a put cio i mah kha bantuk tete kha pastor te nih khan he ti tein mehseih in maw siloah pulpit cung in maw thlacamnak in maw a program kha kan hruai peng hna hi hau. Zei ruangah tiah cun zapi cu miphun kong ram kong a ruat lomi an tam tuk. Cucaah cun kha bantuk zapi deuh kan i tonnak i bia tam deuh a chimmi pawl nih khan thazaang kan pek lengmang hna hau. A herh nak kong kha kan chim lengmang a hau i cu bantuk kan chim a tam deuh ahcun member nih hin an ruah ko ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh biadang ah van kal ta usulaw nai Thantlang in a kang ruangah khan hopoh ngaihchiat cio si culak ah online ah a lang ngaimi cu Thantlang sersiamnak ṭhannak ding caah tiah committee an rak sermi kha TRRC timi kha nan van hmuh ko lai tiah zumhnak ka ngei. A biapi deuh cu ramchung ah pakhat khat cawlcanghnak hi ramleng theihter lo le ramleng thazaang tel lo ngaingai hi cu zeihmanh hi a rak tling thlu lo. Tuni tiang kan cawlcanghnak ah Thantlang kan khualipi pi pakhat a si ve mi sersiamnak ding caah mah ti committee van dir tikah hin ramleng i kan pa le chimmi vialte kan Chin ram kan miphun caah a cawlcang ve mi CD CDM IDP committee pawl nih tah hihi nan theihpi mi a si maw nan nanmah sinah tah thawngpang a lut cang ma ti kha hal kan duh ko hna. Eh, kupa chim set ko. Baya asia cun te atu cu a thar te dirhmi si cah khan te information i pek manh zong a si rih lai ka zum lo. Lekha ca khan hi ti a kong media pawl nih van chimmi vial kha kan van theih rihmi si ko i taktak ahcun nihin tiang rian kan ṭuannak ah ramchung ramleng cu pehtlaihnak ṭha te kan nei i biaknak in mu cu hlan i a buai lai zongah biaknak rian kan ṭuannak zongah kutsih tein rian a ṭuanmi kan si. A vai ah a tlang in a khua in pehtlaihnak kan tuah i a khua zongah a pe i rian a ṭuan pengmi buai hlan ah kan si peng ko hna. Le ramdang a ummi hi ramchung minung he kan i ṭhen bak lo vai mu. Kan thinlung hi aho paoh kan Lairam le kan nu le kan pa nih a kan hrinnak hmunhma khi vai ah kei nih cutin ka ti. Kan nu le nih a kan hrinnak naubawm te kha maw an phumnak hmun ah kan thinlung um ti khin ka ti i kan thinlung hi Lairam a um ko. Le cucaah cun khi caan a hong kal in zeitindah rianṭuan an duh ning si timi zong kan theih caan um te ko lai ti kha caan a tawi tuk rih caah a si men lai ti ka hei ruah rih. Cucun hi bantuk kong ah hin teh khi vei ah hi ti hin ka hmuh ning si. Kha bantukin inn sak ṭhannak ding kong tiah committee an ser le ti bantuk phun in ti a si hmanh zong ah khan ka theihthiam a haumi cu rianṭuannak ah hin vei ah local chungah ram chungah rianṭuanmi bu kha bantuk felte rak um zong kha a herh ngai ko. IDP kan tuahnak chan cu IDP zohkhenhnak ca bu a si i hmailei ahcun rebuilding saknak ca ding zong cu a um te ko lai i ral kan tei hnu lawng ah inn cu sak thok a si ko lai cu mu. An duah ṭhan ding ah cu inn cu an sak lai cu ka zum lo mu. Le kha caah khan khati i committee rak ser cia hna cucun treasurer he a system um cia te um cu a ṭhatnak cu vai ah hiti i khuate IDP ummi pawl kha khuapi chungah inn lo nei loin minung tampi a hung lut ṭhan ding an si le kha hna pawl zong kha thlam te tal a khup chung lila a hlan i Thantlang khua hna rak tlak ta cun ti thing thing in dawh vai coka hna ti bantuk sak i vawlei thlam ah dawh rak um ta si ko cu. Lekha dirhmun kha a cheu caah cun a phak ko lai. Le cucaah cun ngaih i chia cemmi cu Thantlang in thla ṭha hna ngei ṭung i mei nih a kang dih i an hong kirnak ding hmunhma neih lo kha khual ah an cang khual bantuk an can kha a fak ngai i cucaah cun theihthiam a haumi cu atu lio ah inn thar kan sala le ti kha cu a va si rih lai lo i teinak kan hmu i innsak a cu cang ti i a system um cia kha cu a herh ve caah khan rianṭuannak kongah kha bantuk system hna tuah a thei lomi minung kan si tu kha santlai lo ding kan si le kha caah khan phundang pi ruahpiak rih loin thil ca system hi zeipaoh hi tuah tein khi hmailei rianṭuannak caah felfai deuh a kal khawhnak hnga ding ah a hau ti khi ruah a hau. Tahchunhnak ah atu IDP kan ti, ramdang bawmhnak UNHCR kan ti, World Food Program kan timi zong hi ram chungah a system um cia lo cu tuah khawh si lo cu. Contract dingmi minung an um maw ti kha hau cang cu. Hodah president si, hodah hruaitu si, mi zei nih dah an ṭuan, an ṭuan tikah hin khi zumh awk an tlak la maw ti tiang khi khati non-profit organization pawl mit ah khan an lung a tling lakin committee hna rak neih cia cu a hau i cu ruang zong hmanh lo IDP camp te hna he ai tuah lo ahcun a ṭha lai lo ti tiang kha a van phanhnak si cu. Le cucaah cun kan vulei le Kawlram, Chinram system a kal i system ning tein kan kal khawhnak hnga ding ah khan khi pakhat le pakhat khi i dohnak si loin rianṭuan ṭinak lam hoih tu khin kan ram sernak ding ah ruah cio a hau timi kha keimah thinlung a si. Kai lawm. A si keimah pumpak bu aiawh in si loin keimah pumpak ruahning te cun committee an ser tiang hi cu a palh hrimhrim lo ti kha ka ruahning a si ve. Ningcang te rianṭuan khawhnak ding ahcun committee rak ser te hna kha hau i rian hi nihin i kan i tinhmi hi kum nga kan hei phak ding le kum hra kan hei phak ding zong hi rian hi zeitindah kan ṭuan lai ti pawl kha rak i timh chung cu a hau. I atu zong hi kan har paoh in UN hi an lut kho lai lo. Vai NGO pawl zong hi an har pat tin an lut lai lo. Anmah system chung te kan luh khawh kha biapi tuk i ningcang tein rian kan ṭuan khawh kha a hauh caah zei si hmanh ah tutan i committee an sermi zong hi mawhchiat loin hmailei rianṭuannak ah a cang te ko lai. Mihrut an si lo, upa pipi mifim pipi an si i atu lio ah inn an sa colh lai tinak a si hrimhrim lai lo. Vai hmailei rianṭuannak zeitindah ningcang tein rian kan ṭuan khawh lai ti timhtuahnak a si ko ti kha keimah pumpak in ka ruah dan si ka lawm. Siseh kan biadonghnak phun in keimah lei in biahalnak a donghnak rian van si sehlaw atu tiang nan kal cang i a tang rihmi hi zeitik ah kan ral hi kan tai lai kan dongh lai ti hi chim awk a ṭha lo pinah atu nai kan chim lengmang mi IDP zong cu inn le lo kaltak in a zammi si tikah a fawi tein cun kan rian hi aa lim lai lo. Cucaah tutan ah kan pale CDM IDP team pawl nan cawlcanghnak ah zei tiang an dah hmailei nan plan ti atu inn camp saknak tiang lawng maw si a tang rihmi rian pawl zeitindah kalpi nan tim plan dang nan neimi um maw ti kha hmailei kong nan cawlcanghnak kong chim awk a ṭhami rak kan hrawmh ta law. Vei normal tein punghman tein Kawl holh ṭheo cu van hmang ko si lo mu. Vei pehtlai tein kan tuah lengmang ko lai. Vei kan thazaang nih a phak chung hi rian kan dih hlan le teinak kan hmuh hlan paoh kha kan nih kan Khrihfabu le kan organization pawl ahcun kan tuah lengmang lai i vei teinak kan hmuh tiang alan kan thlai tiang kha kan ṭuan ko lai. Hi ral kan tei hnu zongah khua le ram sernak rian tampi a ra rih ṭhiamṭhiam lai i mah bantuk zongah cun tampi rian kan i otmi a dih hlan paoh kha pehtlai tein zapi zong a forhfial in thazaang kan chuah ko hna lai ti te kha chim ka duhmi si. Si kei zong nih chim ka duhmi cu atu kan dirhmun in cun ramdang zong in si ah ramchung tu cu tlangval tampi cu nungak tampi cu ramtang ah um cu si hna kaw mu. Ramtang ummi zong meithal ṭha hmanh tlaih awk neih lo. Ralkap zong an kulh ko hna zongah hei kah i khati i tei ding ko mi zong kha tei awk ṭha loin ral tei cu an duh ve tuk ko nain meithal hmanh ngei lo tiang i vai kut lawng ngalchai ral a domi an si tikah zeitluk zaangfak kan si mu. CNA ti le cuti ṭhiamṭhiam an a khat ko ti CNA le CDF pawl cu. Le cucaah cun atu dirhmun in cun ral kan tei khawhnak hnga dingah hihi meithal ai tlaihmi pawl kan fale vialte hi thazaang pek an hau. Atu caan ah van ruah dingmi cu khi vai Lairam ca ai siang lomi hna kan um rih tung ko lai. Atu caan cu sian caan si. Khi ka neih ruangah ti khi a hau a si awk si lo. Neih lo chin bakin khi rianṭuan a haumi si i cucaah cun teinak kan hmuhnak hnga dingah hi bantukin CNA le CDF pawl kha thazaang pek i hriamṭha an neih khawhnak hnga dingah cucun tirawl ṭha deuh neih khawhnak hnga dingah hnipuan fenaih ṭha deuh an neih khawhnak hnga dingah aho paoh kan rian a si. Cucun kha bantukin teinak kan van hmuh i IDP vialte zong nih khuaram an van hlam cio tikah khan kan van i bawmh lulh i zeitindah vei ah inn ṭhapi cu hlan i Laimi cu inn lo ṭha a duhmi kan si i kei le bang nih cun Mirang pawl kan hawi sinah biakinn hi Laimi nih ziah nan rianh peng biakinn rianh cu vei ah bu i ṭhennak pei si cu ti hi an ka ti caan um tawn i Laimi nih cun ṭha te le thlam te kan ti i vei ah ṭa te a simi nih cun thlam a neih lo awk ṭha lo ti bak thinlung a pumi kan si. Inn lo cu kan i nunpinak si. Cucaah cun biakinn cu kan i nunpimi a si. Hmunhma a si. Cucaah cun vei ah biakinn neih lo awk kan ṭha lo, inn neih lo awk kan ṭha lo ti khi ka chim pengmi a si. Laimi kan si ding te si. Cucaah cun atu dirhmun ahcun kan cozah nih kan biakinn a kan rawk piak viar. Biakinn vialte an khangh dih. Cucun inn le lo an van khangh dih tikah Biakinn sak ṭhan kan van hau lai. Cucun innlo sak ṭhan kan van hau lai. Kha vialte kha khi voi le khat cun thil ai tuah lai lo i ahohmanh i din loin kan peh lai. Teinak kan hmuh i teinak kan hmuh hnu ah kan ram sernak ah khan rebuilding committee ah khan aho paoh kan lut ṭhan lai i cuti i kan ṭuan i kan ram kha len awk tlak tein democracy si tikah cun mi zei paoh ramdang in hi thanuam tein ram chung kan luh i Lairam hi ṭha cang ti tiang in kan ser ahcun mi zei paoh nih Lairam zong kan ṭum ṭhan lai i celebration ngaihchiatnak mitthli kha lawmhnak mitthli ai thlen i khi puai ṭha ngai Pathian kan thangṭhatnak caan zong kha kan phan te ko lai. Cucaah cun kan ram sernak ca dingah ahohmanh ai din thiam kan si lo. Aho paoh ṭang u. Cu hlan a pe lomi zong kha ṭang dih u timi kha chim ka duh a si. Kai lawm. A donghnak bantukin kan halmi hna, kan chimmi hna he sisong ah cun kan hal lomi nanmah lei in te mipi sinah theih awk a ṭhami kan hal hna lo ruang kan chim lomi hna um sual a si ahcun maka zong cu ram chin pumpak a donghnak biacah bantuk zong ah khan nanmah caan kan pek ta hna lai. Okay. Biaknak lei rianṭuantu kan si nain kan miphun he kan i pehtlaihnak ah hin miphun he aa ṭhen kho bak lomi kan si ti chim ka duh. Zumtu hna Khrihfa nih kan zumhmi cu Bible cu a palh kho lo tiah kan zumh. Bible nih miphun dawtnak cawnpiak. Moses zong kha a miphun an thih Pathian chiatserhnak an tong lai a ti i Sinai tlang i thla a va cam karlak i sui cawfa an rak biak lio ah khan a ngaih a chia tuk i a miphun caah thla cam. Bawipa, ka miphun hna nih hin sualnak a pical tuk an tuah i ngaithiam hna, na ngaihthiam hna lo ahcun keimah ka min tu hi nangmah nih ṭialmi cauk in rak hlo ko a ti i a miphun thih dih ṭung i amah lawng nun kha a duh lomi si. Cu bantukin Nehemiah zong kha an khualipi a rak rawh lio ah a ṭap, a miphun a kirhnawh timi zong kha kan hmuh. Cu bantukin David siangpahrang pa zong a ralkap thong 70 an rak thih lio ah khan Bawipa, hi ka tuu hna nih hin zei sualnak dah an tuah? A sualmi cu keimah pei ka si ko cu. Keimah le ka pa innchungkhar tu ah tlunter ko tiah a rak timi kha kan hmuhmi si. Cucaah miphun hi kan i ṭhen kho bak lo. Atu bantuk kan miphun lam ah an kah hna, innchung tiangin an kah hna lio caan i kan miphun hi kan i pehtlai lo. Kan miphun an thih an lo zongah biaknak lei kan si timi hi cu a si kho lomi bak a si. Mithiang pawl Khrih vailamtah ruangah nu le pa kan i thleidang lo. Jentail mi le Judah mi zong kan i thleidang lo aa khatmi kan si a timi pa nih Rom dal kuanak ah hitihin a ti a Bible ca ka van rel hmanh lai. Ka miphun ka thi le ka sa simi hna caah ka ngeih a chia hringhren ko i ka lung chungah fahnak a dong lo. Anmah ca i a ṭha ding a si ahcun keimah hi Pathian chiatserhnak in i Khrih he i ṭhen hmanh kha ka duh deuh a ti i amah pilawng khamhnak va co i a miphun khamhnak co lo cu a si kho lo. Keimah tu hi Pathian chiatserhnak i ni Khrih he i ṭhen hmanh a ṭha deuh ti tiang a miphun he aa ṭhen kho lomi bak a si. Cucaah cun atu bantuk kan miphun kan ram a muih cuahmah lio le a ṭah cuahmah lio i miphun kong a ruat lomi hi cu Pathian hrimhrim aa lawm lai lo. Cucaah cun atu bantuk hi cu zei bantuk minung hmanh kan siah kan miphun le kan ram caah kan hacang kan i rial caan a si, kan mitthli a tlak caan a si, kan lung a kuai caan a si, kan kut kan ṭhawnter caan a si ti kha ka miphun hawi sin zongah chim ka duh i biaknak lei rian a ṭuanmi vialte hna zong nih kan Khrihfabu cio thazaang pe hna usih, forhfial hna usih, bia tam deuh in chim hna usih. Bible ah tam tuk a kan cawnpiak ko i miphun hi kong hi. Cucaah cun zapi zei a ruat setsai lomi kha a chim tam deuh pawl pulpit cung i caan a tlai deuh caan tam deuh a hmangmi nih hin chim lengmang ko usih, teinak kan hmuh tiang ṭang ko si ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Si dawtmi miphun hawi vialte hna, atu bantuk kan tonmi thil hi Kawl ralhrang hna nih an hman zungzalmi hi kan ton vemi si. Kachin ram kan zoh tikah zeitluk in dah khua tam tuk khua ṭha ṭha an khangh. Kachin hna cu an ram chungah IDP tam tuk an um i kum thong hnih kum hlei nga i Kachin ram kan tlawn lio zongah Myitkyina khua an meng 30 a hlatnak IDP camp an tuah i Chin Karen Kachin Baptist Convention nih minung 1800 an zohkhenh hna. Cucun Catholic Church nih minung 1500 kha khakha camp ah khan an zohkhenh hna i nihin ah kha bantukin rethei tuk in an tuahmi IDP camp kha khi ramdang bawmhnak he system ṭha tein a kal viar. Cuka lawng ah si lo Kachin ram hmunkip ah umnak hmun ngei lomi IDP camp kha tam tuk an um. Inn lo an khanghpiakmi hna tam tuk an um. Karen ram ahcun Thai le Karen khati Kawlram ramri ah khan kha bantukin a ummi cu an tam tuk i cucu a bik in American Baptist Churches pawl hna nih hin cu an len lengmangmi si. An video kan thla Karen ram i khati inn lo ralkap nih an khangh timi khi kan hmuh pengmi khi si. Le cu bantuk thinlung put minung cungah minung an si timi a hngal kho lomi ralhrang hna thinlung he atu kan Lairam ah kan Chin ram ah kan van ton i cucun rialti te hna kang, thlanrawn te hna khang dih, ṭal te hna kang, hmunkip ah biakinn kha ningcang lo an hman i duhning paoh an um i cucun Hakha zong ah kangmi tampi kan van hmuh ṭhiamṭhiam i cuti ṭhiamṭhiam in Thlantlang tu cu chim hau lo bak Thlantlang i a thinlung kan timi inn lo ṭhaṭha ting thong tam inn sakmi inn vialte an khang dih i hi kong van hmuh ahcun kan celh hrimhrim lo kan ngaih i chia tuk zeiti ti awk khi kan thei lo. Kei nih cun a har bik ka timi cu khi thazaang a ngei lomi the powerless minung si ngai a har tuk chanhtu le kan nei ṭung lo timi kha ka ruat. Le nihin ahcun ramleng ramdang ramsang zong nih hin a kan bawmh lai a kan chanh lai ti zong kha bochannak thinlung kan nei tuk lo. Sinain atu cu Chinmi dihlak kan a hlumi thazaang kan chuahṭi i vai ah lungrual caan bak a si. Kanmah peng in lawng kan ṭang la, kanmah area lawng kan ṭang la, kan Khrihfabu lawng kan ṭang la timi caan a si lo. Kan cozah zong a si lo, ralhrang hi kan tei khawhnak dingah cun mi zeipaoh kan ṭanṭi i cucun thazaang kan chuahṭi i ramchung, ramleng khi hriamtlaimi vialte i fonh in kan ṭanṭi lawngah hi ral hi kan tei ding a si cang. Le cucaah cu hi ral kan tei khawhnak dingah ahohmanh i ṭhen hlah u. Nan meithal kha kan meithal cio a si tiin khi kan miphun meithal a si tiin ruat hna u law dawtnak thinlung te i ṭhen ko hna u. Aw i ṭhen tiah rian ṭuanṭi ko hna u, doṭi ko hna u, hi ral hi tei zuam u ti kha chim ka duh. Cuti ṭhiamṭhiam in ramleng ummi zong nih atu cu biakinn zong an khangh i biakinn zong an duh ahcun Khrihfa biaknak kha khi zei a kan rel lo kha si cang ko i cu bantuk i zei a rel lomi minung kha saram thinlung a kengmi kha zoh sawh awk kan ṭha ve hlei lo. Cucaah cun pastor ka si ai ti awk um ti lo. Khrihfa upa ka si le evangelist ka si le ti kha a um ti lo. Atu cu keimah ka thih ding ahcun ka miphun nan thih ding ahcun cucun ka khuami nih si ka rammi nih an thih ding ahcun an nunnak cu kan i thim a hau ti kha rianṭuan caan si cang. Cucaah cun hi teinak ding ahcun kan miphung lungrualnak kha neih kan hau i aho paoh kan ṭanṭi a hau i Bawipa hi teinak a kan petu ding a si caah Israel mi hna hruainak kan hmu ko. Bawipa hmai an dihlak an miphun an kun dih caan cun an sinah Pathian a ṭang i ṭhawng ko. Le cucaah cun kannih zong hi Abraham Lincoln a ti bantukin Pathian lei ah hin kan ṭang lai i Pathian kha kan kun hnawh lai i cuticun teinak kan hmu ve ko lai. Kha caah khan kan thinlung ah khan ngaihchiatnak cu khat hmanh selaw hi pin lei ah Pathian nih ruahchannak a kan pek ve ko. Ceunak kan ram ah ni ceu dawh ṭha a tlang ṭhan lai i vanruah ti thiang cu a sur ṭhan te ko lai. Cu hlan kan sining tawn nak ṭha deuh hmanh in khi minung kan sining hi a cang ve te ko lai ti ruahchannak Bawipa bochannak ngei selaw ṭangṭi ko hna sih, rianṭuanṭi ko hna sih ti kha chim ka duh i lunglawmhnak tampi ka ngei. Tlawmte ka von bet rih lai. Lam cungah a kan thattu, innchung zongah a kan thattu, kan khua le kan ram zong a hrawktu, kan inn zong a khangtu, thil ṭhalo a tuah cuahmahmi hna kan doh hna lo ah Pathian a lung a tling lai maw? Zumtu cu thil ṭhalo a dohtu kan si. Hi bantuk thil ṭhalo a tuah lengmangmi uknak lungput a ngeimi hna hi kan doh hrimhrim hna a hau. Khrihfa simi nih zumtu simi paoh nih hi thil ṭhalo a tuah lengmangmi hna cu kan si khawhnak lamkip in kan mi bawmh i kan doh hna, kan tei hrim hna kha hau ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Kan lawm tuk e a kan zohtu vialte a bikin ramchung ummi miphun caah ṭan a la i a doh cuahmahmi hi ralpi a doh cuahmahmi kan miphun hawi vialte hna ramleng in ka hin kan pa le zong nih siseh cun ka tuni ah aa tel lomi ramleng um Chin miphun vialte unau vialte nih kan i ṭanpi ko hna ti kha tuni ah kan pa le hmang in kan theihmi a si. Nan tha chia hrimhrim hlah seh ti zong kha hika hin van cah chi kan duh hna. Cun pakhat te chim ka duhmi cu atu lio i fak ngai in kan tonnak hmun Thantlang, Thantlang khualipi, Thantlang pi kong hei pehtlaih in a ra dingmi zarhpini ah thla ni sarih Europe caan zingka pahra anmah Thantlang IDP lei rianṭuantu cun Thantlang CDF cun Thantlang pi caah Thantlang peng caah a cawlcangh lengmangmi Global GTRO upa he biaruahnak kan nei lai i mah tik zong ah khan biahalnak tuah na duh a si ahcun tu tein siam page inbox ah khan rak kan kua law biahalnak tampi kan la le lo. Ani caan tikah biahalnak kan la le lo. Atu tein biahalnak ran kua cia inbox in a kan kuami lawng kha kan lak ti lai ti zong kha van chim kan duh hna. Mah tikah cun tulio kan tonmi har ngai in kan tonmi ka fak tuk in kan ruahmi Thantlang kong he pehtlai in biaruahnak kan nei tikah khan caan rak pe ve ding zong in tu tein sawm kan duh hna. Tuni caan na kan pek kan biaruahnak na van kan ngaih ca tampi kan alawm. Kan miphun caah hmunkhat tein kan ṭangṭi rual te kan ṭangṭi ahcun teinak kan hmu ko lai ti kha keimah ka hin CM Page House nih van chim ka duh i kan pa le zong kan miphun caah kan chim bantukin biaknak lei kan pa le nan si kan u ṭannak hna mipi lei kan u ṭannak hna tampi a um ruangah vaivuannak maw bia in bak na ti caan hna um ko lai sinain thachia lo tein tuni tiang na kan dirkam na kan dirpi na kan dirkamnak cungah kan alawm hmailei zongah hi bantukin ralṭan rak kan lakpi chinchin ko u ti kha chim ka duh i nan caan sunglawi na kan pek ca kan alawm ti kha van nolh ṭhan ka duh a kan zotu vialte nan zapi in chun ṭha mang ṭha reo. Okay.